Прывітанне, даражэнькія, вам з Батумі. Як ты кажаш, прывітанне вам, даражэнькія, з Батумі? Я ж не так. Сёння я зладжу гутарку з чалавекам, якога вельмі доўга спрабаваў выцягнуць на это мерапрыемства, і нарэшце мне атрымалася. Гэта Андрэй Мелешка, я яго ведаю з самых розных бакоў. І гісторык, і журналіст, і актывіст, і гандляр разнастайнай беларускай сімволікай. Я нават не ведаю, сколькі яшчэ іпастасей у цябе е. Есть немножко. Збіраю, калекцыянер, бацька, ну так и куча всякого всего остального. А калекцыянер чаго? Монеток, марок. І багата, вялікая ў цябе калекцыя? Як кажуць, вы закранули больную тэму, насамрэч. Марок, ну, альбому 70. Альбому. Такі пакой можна заняць этими альбомами. Зрабіць міні-музей. Да, это про марки, плюс еще всякие конверты, паштоўкі, карт-максимумы, там всякие іншыя рэчы. Гэта калі пра паштовую прадукцыю. Ну и плюс яшчэ не паштовая прадукцыя, это ў сэнсе монеты. Пару скрынак монетаў ёсць таксама. Тут вот я зараз в Польше, то пачаў збіраць таксама монетки двухевровые и плюс двухзлотовики, которые выпускались раней. Вось. Раней в Беларусі такая монетка юбилейная каштавала 5 рублёў. Тут зараз можна набыць по 3 злотых. Ну, 3 злотых — это меньше за доляр. Ну, таму можно. Их там 300 штук, амаль что, да, 280, что-то такое. Ну, я вот уже сотку маю. Нічога сабе. І як это так сталася, што ты заняўся калекцыянаваннем гэтых рэчаў? Ой. Як скажуць, апошнія 40 гадоў майго жыцця гэта якраз звязана з калекцыянаваннем. Можа, нават болей, чым 40 гадоў майго жыцця. Я у Беларусі, калі быў, я быў экспертам по філатэліі. У меня одна моя праца навуковая написана таксама по філатэліі в універсітэце. В якім? Вось. У Гродзенскім дзяржаўным універсітэце імя Янкі Купалы, кафедры беларускай культуры, вось, які я скончыў у якім 2000 годзе. Моя праца называлась «Культурніцкія сувязі Беларусі 19-20 стагоддзя па матэрыялах філатэліі». Праца напісаная ў той час на Тарашкевіцы, і там было шмат розных момантаў. Я у тым ліку карыстаўся рознай літаратурай. Тады яшчэ я это называў, што это мігрантская літаратура, цяпер гэта літаратура такая беларуская, якая ёсць ва ўсіх. Ну, у мяне да такой літаратуры ёсць доступ. Раней этого доступа можна было знайсці вельмі цяжка. Я адмыслова ездзіў працаваць в нацыянальную бібліятэку нашу, яшчэ стары будынак, не в этот изум. Вот. Там амаль месяц жывучы ў Менску, то вот карыстаўся гэтымі рэчамі. Вось. А так в Беларусі быў яшчэ экспертам по філатэліі, меў розныя медалі, узнагароды, выстаўляў розныя калекцыі. У Польшы лічыўся сябрам польскага таварыства філатэлістаў, украінскага таварыства філатэлістаў, таму я як бы маю, как это, у сферы калекцыянавання не просто так, как это голословно сказать, ну вот мальчик собирает марки. Ну, я не просто збіраю маркі, гэта частка майго жыцця, так скажем. Ты іх яшчэ і вывучаеш, як я разумею. Так, читаю, пишу артыкулы розныя, пишу даследаванні, ацэньваю калекцыі людзям. Что еще раблю? Ну вот, это так званая каталогизация. Вот я что рабіў для Скарыновской библиотеки в мінулым годзе. Ну, вот, гэта называлась каталогизация. Пасля каталогизации я рабіў артыкулы для там розных беларускіх СМИ, можно так сказать. Слухай, ты мне расказваў некалькі цікавых гісторый, як ты набываў маркі, манеты. А расскажы гледачам что-нибудь вот самое яскравае, что табе здаецца. Гісторыя, як ты разжыўся якой-то са сваіх калекцыйных рэчаў. Ну, вось уже тут, зараз. Я жыву, вот я 3 месяца уже жыву в Польше. Я выпадкова купіў альбом у Нямеччыне праз інтэрнэт, праз Facebook, думаў, набываў, мне патрэбны былі маркі старой Украіны, у сэнсе Украіны 1918 года, Беларусі УНР? Там, да, УНР, да. Мне патрэбны былі надрукоўкі прыватнай пошты там 17-18 года. Вот яны былі ў гэтым альбоме. І я думаў, што я толькі іх набываю. А як бы бонусам быў цэлы альбом з маркамі Турцыі, з маркамі Венгрыі старой, з маркамі там яшчэ чагось. Вось цэлы альбом за 30 евро, ну, за смешныя грошы, разам з усім альбомам, і плюс яшчэ чалавек бонусам насыпаў яшчэ столькі всего, што гэты бонус прыкладна каштуе 200 евро вот, по минимальным расцэнкам. Вось. Дурэць. И, ну, вот такое здараецца. 30 евро за альбом, 15 евро пересылка, и потом оказывается, что это не только там 50 марок, за якіх я, як скажем, змагался на этом аукционе, а оказалось, что их там, не ведаю, тысячу полторы тых марок. Рэальна цікавая гісторыя. У меня была цікавая гісторыя, калі я змагаўся на італьянскім аукцыёне за вельмі рэдкія паштовыя маркі, звязаныя з Гародняй, Першай сусветнай вайной, выпускам там, оно называется «Гродно прыватная вайсковая пошта». І гэта мне тады выйшла где-то в районе 100 евро. Пачыналась с 1 евро, скончылась соткой. Ну, не ведаю, мы там змагаліся. Ну і чалавек у дадатак да гэтых там двух марачак, якія насамрэч каштуюць на аукцыёне каля 5000 евро. Вось, у дадатак ён мне кінуў паштовыя карткі так званай белай арміі Юдзеніча, кінуў нешта, нейкія выпускі Калчака і пару выпускаў, не ведаю, что там, Украіны нейкая. Это было таксама бонусам. Так эти вось бонусы таксама каштуюць там вялікія грошы. То есть люди, бывае, там, типа, вот ты купіў за вялікія грошы нейкую одну рэч, і яны бонусамі тебе накидываюць всякие паштовыя рэчы, якія для іх не маюць ніякага значэння, а для збіральнікаў маюць цікавае значэнне. Ну, рэальна цікава. Слухай, і ты гаворыш, што ты уже 3 месяца не ў Сакартвела. Ведаю, што не вельмі прыгожа цябе адсюль выправадзілі. Не сумуеш по Батумі? Слухай, ну у мяне ў Батуме жонка з малой, як бы я чакаю, пакуль я іх выцягну адтуль. А так я планую ў Батумі вярнуцца, але як турыст. Ці я, як кіраўнік якой-нибудь польскай групы, якую я прывезу ў Батумі, ну, то есть такое. На мою думку, мой шлях у Батумі цяпер толькі калі я буду мець нейкія польскія дакументы. Ну, у сэнсе, ці від на жыхарства польскі, ці пашпарт польскі. Пры тых умовах я змагу толькі ў Батумі патрапіць. Ну, зразумела. Ну, а по самой абстаноўцы, якая тут была, по людзях, не? Слухай, ну, батумскі вайб, вот як тут некаторыя у нас кажуць, ён чамусьці вельмі падобны на беластоцкі вайб. Ды ладно. Но тут, ну, у сэнсе не надвор'ем, а, напрыклад, адносінамі людзей, бо тут все таксама на таком расслабоне. Вось, гэта не Варшава, я не ў Варшаве, каб я быў у Варшаве, тут по-іншаму бы это все за гэтым всем назіраў бы. У Беластоке таксама ўсё на такім расслабоне. Не, за 3 месяца я не сказал бы, что меня тут напруживало вот, такие адносіны. Але мне бываюць моманты, што вельмі сумна, што в Батуме я мог кожны дзень бачыць кого-то са сваіх, а тут я могу свайго сябра і калегу там Сержука Верамеенку, напрыклад, не бачыць тыдзень ці там 2 тыдні, а потым, ну, як нібыта нічога не здарылася, з ім это самае, з ім бачыцца. Ну, мне бываюць моманты, што такое. Вот зараз это вялікія доўгія выходныя былі, то амаль ні з кім не бачыўся. Все вельмі занятыя, все ў усіх справы, тут яшчэ это адліга была, капала з неба. Не. Ніхто нідзе не вылазіў, все сидзелі па хатах, то мы так ні з кім і не бачыліся. Лічы, тут 2 тыдні гэтых святаў, то мы амаль не бачыліся ні з кім. Ну, насправдзе тут, у Батумі, менавіта пасля Новага года канкрэтна, таксама людзі як-то расцягнуліся. Я вось большасць не сустракаў з тых, каго ведаю і з кім падтрымліваю кантакты. Таксама людзі як быццам аселі на нейкі час па хатах. А хаця вось до Нового года так не было, я б сказаў. Я тебе скажу, что я вон там периодично созваниваюсь, вот учора с Евгеном Юшковским, там, с Алексеем Медведем, ну, вот, своими там знакомыми товарищами. И их нема в Батуми. Яны поехали кто в горы, кто еще куды. До 14-го яны все где-то сами себе взяли колядные каникулы на працы и занимаются вот такими некими речами. Адным словом, кучу народу просто реально фізічна няма в Батумі на дадзены момант. Таму я іх і не бачу. Вот, Алексеем Балашовым мы созванивались позавчора, и он кажа: «А мы в Телави, мы не в Батуми, мы будем только после выходных в Батуми, коли что, созвонимся после выходных». Вось так вось. Слухай, ну і калі ўлічыць, як выйшла, што цябе сюды не пусцілі, раней я табе задаваў пытанне: Грузія альбо Сакартвела. А цяпер што скажаш? Усё ж Грузія ці Сакартвела? Грузинская ССР. Чаму? Слухай, яны, мне здаецца, ідуць у бок России. Гэта іхняе непрызнанне людзей, которые пратэстуюць. Значит, такое адчуванне, што гэта вось як в этом, слухай, не ведаю, где это, как это, в странах демократии, ну, вы протестуете, протестуйте, только с этого ничего не будет. На жаль. Меньше на протестах, вас все меньше, а протесты уже скончваюцца, уже колькі можно ходить. 2 месяца ходили, ну, походите, можете еще походить, и что далее? Ну, выглядае, ў прынцыпе, так. Гледзячы на некаторыя моманты, якія зараз адбываюцца, як пачынаюць звальняць даволі масава, пакуль, праўда, з дзяржаўных устаноў тых, хто выказваўся супраць, ну, выглядае так, што і штрафуюць тых, каго затрымалі, кагосьці садзяць. Выглядае так, што падспудна, як і ў Беларусі было, актыў спрабуюць заціснуць фінансава альбо крымінальна, а астатніх проста, як ты гаворыш, ігнараваць, калі вы выгараце нарэшце. Ну так вот, я так бачу гэта хаджэнне, што трэба было яго першы раней пачынаць, ну, это маё меркаванне. І пачынаць гэта все яшчэ да выбараў, і выборы сталі такой кропкай невозврата, так скажем, ёсць такое понятие. Ну, вось, але калі мои все знаёмыя, хто в Кутаиси, хто в Тбилиси, кажуць, што, ну, этих апозіцыянераў не бачна было на перад агітацыі. Ну, была Ну, бачна «Грузинская мечта», і было бачна, як яны тут рэкламуюць все. А ніякіх кааліцый нідзе не было. Ну, амаль што так і я это назіраў, на жаль, так. Яны прачнулись толькі ў момант выбараў, і то прачнулись часткова, прачнулись толькі после агалашэння, што прыпыняюць рух у Евросоюз, як яны сказалі, до 28 года. Хаця я зноў жа узгадваю такі момант, такой выслове хутчэй, што няма нічога больш пастаяннага, чым часовае. Да, это понятие такое, но нет больше ничего более постоянного, чем что-то временное, да, есть такое понятие. Слухай, а цікава, вот на твою думку, ты побачыў, ну, жыў, само ж сабой, в Беларусі, пажыў не адзін год в Сакартвела, добра даволі ведаеш Польшу. А в чым, по-твоему, розніца паміж краінамі, паміж людзьмі, менталітэтам, хоць это слово многие сейчас не любят? Вот можешь параўнаць вот тры гэтыя народа? Слухай, я за эти 3 гады амаль привык к грузинской анархии. Анархии? Да, грузинской анархии и грузинскому раздолбайству. Ну, то есть вот такое. А тут больше Польша такая, як это сказали, номенклатура и коррупция. Ну, в смысле, не коррупция, а это папіровая. У Польшы больш паперак трэба запаўняць, кучу паперак для легалізацыі, кучу всего, але легалізацыю можна зрабіць. У Грузіі гэта зрабіць амаль немагчыма, ну але некаторыя паспяваюць зрабіць, да, і могуць гэта рабіць. Вось, а в Беларусі не знаю, ну я Беларусь люблю як краіну, я ў ёй больш за Нарадзіўся. 40 нарадзіўся, больш за 40 гадоў свайго жыцця пражыў. Вось, і да, амаль 45, так скажем, да. Хотя за лікам моих всяких жыццёў у іншых краінах, ну, то такое. Да, і Грузія вот для мяне гэта краіна, дзе вельмі шмат рознай анархіі і раздзяўбайства. У добрым кантэксце гэтага слова, у кантэксце таго, што, ну, напрыклад, падаткаабкладанне вельмі цікавае, і, напрыклад, праца, ну, в сэнсе, ты працуеш, Польше мінімальна ты платишь этот, падаходны падатак 20%. 20% за ўсё, вот, калі ты працуеш. Вось. І гэта нават, как это, нет, из этих 20 ты не, нават не, это не адлічэнне ў пенсійны фонд, это не адлічэнне там у страхавы там нейкі фонд, это только падатак, это подоходный налог, 20%. То есть плюс яшчэ пенсійныя Да, плюс і пенсійны, іншыя. плюс яшчэ нешта, да, у некаторых выпадках доходит до 40%, калі што это все падлічыць. А я-то ведаю, але просто, чтоб люди могли оценить. Для параўнання, як в Сакартвела? Ну, в Сакартвела я платил 0. Ну, Не, ну это ты Сакартвела, платил? Да, в Сакартвела я меў мікрабізнес. Вось, гэта называется такое. Там пры умове, калі ты маеш оборот менш за 30 тысяч лари. 30 тысяч лари — это 10 тысяч евро в год. Ну, то есть, сколько там атрымліваецца? Меньше тысячи в месяц, да? І тады ты маеш права не плаціць падаткі. Агулам. Бачыце, як цікава. От 30 до 50 тысяч, як індывідуальны прадпрымальнік, ты маеш права плаціць 1%. Вось. І многія і журналісты, і розныя айцішнікі, і яшчэ нехта карыстаюцца вось гэтым правам быць грузінскім падаткаплацельшчыкам і плаціць 1%. Вось. І таму вельмі выгодна у Грузіі, как это, открывать бизнес, так скажем, да. Складання там с 50 тысяч до 100 тысяч, гэта 5%, это таксама невялікая сума. Для мяне это таксама смешна, вот, калі глядзець цяпер по грузінскім варыянтам, то гэта вельмі смешна. Ну, вот такая штука. Ну, калі параўнаць, што і як абкладаецца падаткам у Беларусі, то прыхаваныя, ну, калі поўнасцю акцызы, пенсійныя адлічэнні, падаходны падатак, то там выходзіць, здаецца, больш за 50%. Я давно не падлічваў, поэтому сейчас не назову конкретную лічбу і не ведаю, якія падаткі там, але наколькі я ведаю, что при этом больш за 50% выходзіла по-любому. Тут яшчэ цікава адзначыць, што ты вось на гэтых умовах атрымоўваеш. У Беларусі ты які-то мінімальны набор адукацыйных паслуг і іншых атрымоўваеш, і па сутнасці за свае грошы ты больш нічого не атрымоўваеш. У Сакартвела ты вельмі мала плаціш, але все залежыць ад цябе. Зможаш, у тебе тут будзе і медицина, і адукацыя нармальная. Згодны? Да, калі ёсць грошы, то в принципе можна мець і адукацыю нармальную. Тут у Грузіі, дзе вы знаходзіцесь, да, есть такі панятак, как платная адукацыя. Ну вот мы не пацягнулі наш. У адукацыю дзяцей на такой платной основе, якая могла бы быть у Грузии. Ну, наша дочь старэйшая, яна сдала іспыт у такую грузінска-брытанскую школу Евро 2000. Але грузіны сказалі, што заплаціце, калі ласка, нам за год адразу. За год навукі, а за год навукі яны хацелі каля 500 5000 евро. Вось. І мы просто не пацягнулі, а калі б яны расклалі на нейкія семестры, там, на часткі, то можна было б нешта рабіць. Вось, а школу, которая беларуска-грузінска-французская школа, которая пры прасторы Асяродак, мы таксама не змаглі пацягнуць, таму што там таксама каля 300 евро в месяц. Ну, вось, і мы фізічна не маглі выцягваць по фінансу. Калі б у нас былі грошы, то, калі ласка, наша дзіцё вучылася у гэтай навучальнай установе. Вось, у Польшы, дзе я знаходжуся, тут зусім іншая сітуацыя. Тут адукацыя, дзяржаўная адукацыя бясплатная. Вось, да, калі казаць пра грузінскую адукацыю дзяржаўную, мы таксама спрабавалі пайсці ў грузінскую школу, як это называется, русский сектор, да, есть такі панятак у Грузіі, дзе Ёсць так. у двух школах Батумі ёсць класы, дзе вывучанне ідзе на расійскай мове, і ёсць такі панятак, як украінскі сектор, это в 20-й школе Батуми. Там нас не взяли. Нас не взяли по, как это назвать правильно, по национальному признаку. В русской школе нас не взяли, потому что мы белорусы, а не русские. Вот. А в украинской школе нас не взяли, потому что мы белорусы, а не украинцы. Да, одним словом, беларусы адфутболены з абодвух бакоў былі. Ну так, і я кому не доказывал, не рассказывал в этой истории, мне никто не верил. Хотя уладкаваць мяне там у нейкую іншую школу, мяне, мою дочку, да, у іншую школу, гэта таксама было типа по блату: вот давайте в Евро 2000 пойдете по блату, вот вы там экзамены сдайте, только придите на экзамен, сдайте. Мы ж вас ведаем, Андрей, кто вы такие. Ну, я пришел тады, и оказалось, что вот так вот. Только за грошы платить только адразу за усёй суммой. Ну, выходит, да, есть свои плюсы, свои минусы. А ў Польшчы ты не дарасказаў, як там з адукацыяй. Бесплатная дзяржаўная, але. Глядзіце, у Польшчы яшчэ ёсць такі плюс ад дзяржавы. Кожны дзіцёнак до 18 год атрымлівае даплату ад дзяржавы 200 даляраў. Просто дзяржава плаціць бацькам за дзіцёнка. На, типа, на падручнікі, там, на нешта яшчэ. Дзяржава табе дае ў месяц 200 даляраў, 4, 800 злотых, это прыкладна 200 даляраў, на тое, каб утрымліваць ваша. Ну, от цікава, для параўнання, зноў жа, хто, магчыма, мяне будзе глядзець не з беларусаў, у Беларусі плаціцца хоць что-то на дзіцёнка толькі да 3 гадоў. Так, тут платится на любого дзіцёнка до 18 год. 200 долларов в месяц. Для параўнання, 200 даляраў, што яны могуць даць, на што іх можа хапіць вось, напрыклад, на дзіцёнка, чтоб людзі яшчэ лепш зразумелі, потому что заробкі адносна сум все ж розныя ж у розных краінах. Ну, 200 долларов можно месяц есть. То есть на харчаванне можна закрыць, напрыклад. Школьное харчаванне, я тебе скажу, школьное харчаванне на месяц каштуе 100 злотых. Ну, і плюс дома. Да, гэта дакладна ты закрыеш, калі ты захочаш, калі дзіцё захоча есть у школе. Маё дзіцё не есть у школе. Калі, напрыклад, ваше дзіцё захоча есть у школе, то там ёсць такое льготное харчаванне за 100 злотых, 100 злотых это 150 лары ці гэта 25 даляраў прыкладна. Вось, за гэтыя грошы дзіцёнак полностью можа харчавацца. 20 дзён на месяц дзіцё можа харчавацца. Вось такія цікавыя асацыяцыі паміж трымя рознымі краінамі. Слухай, яшчэ такое таксама цікавае пытанне. Вось тут, як мінімум да нядаўняга часу, у Сакартвела, ну, я все ж тут жыву, называю пакуль Сакартвела. Хто хоча, можа называць, што называецца і Грузія, і по-рознаму. І тут вельмі падтрымлівалі украінцаў і мясцовыя ўлады, і ў прынцыпе ім тут было вельмі вольна, включаючы з тым, што нават зрабілі в пачатку мінулага года магчымасць без выезда, без абнулення тэрміна знаходжання 3 гады, в той час як беларусам один год. І, напрыклад, кожны тыдзень, ну, як мінімум до пратэстаў так рэгулярна, кожны тыдзень на цэнтральнай плошчы ладзяць на 1-2 гадзіны акцыі украінцы. Тут вельмі сябруюць. Ну, ты, я думаю, пацвердзіш, таму што сам жа ведаеш, што вельмі сябруюць украінцы і беларусы тут і робяць вельмі шмат разам імпрэз разнастайных, і не толькі імпрэз. Што з гэтым адбываецца ў Польшчы? Слухай, я хотел вам трошку тебе, как это, твой оптимизм троху Ну давай. Подломить, так скажем. У свой час, калі ў 22 годзе мы разам з украінцамі распачалі вось гэты акцыі на плошчы Еўропы, в бок беларусаў вельмі шмат ляцела камянёў. Не толькі там, адзначу. Да. Працягвай. Я маю на увазе, что типа вы белорусы, чего вы пришли на нашу украинскую акцию? Чего вы решили нас поддерживать? От вас же из Беларуси летело. От вас же, вы, белорусы, виноваты в том, что война началась в 22 году. Я столько у 22-23 году столькі камянёў у свой бок атрымаў, што я спрабаваў записывать людзей гэтых, які прыехалі з Харкова, якія прыехалі з Марыуполя, Мелітополя, з іншых гарадоў. Не толькі, можа, кожны десятый чалавек не расказваў свае гісторыі. Астатнія гісторыі людзей мы не будзем казаць на дыктафон, потому что вы беларусы, мы з беларускімі СМИ размаўляць не будзем. І у многіх украінцаў да сённяшняга часу ў галаве, што мы беларусы, мы соагрэсары, мы там виноваты в этой войне. Ось, але я людям доказывал тое, что я, глядзіце, я тут вот в Грузии нахожусь с 21 года до вашей войны, для того, что адбываецца у вас там в Украине, я не маю ніякага дачынення. Я чым магу, то я дапамагаю. Вось я ў штабе, вось я там на акцыі стаю, вось я там еще нешта раблю. Але толькі я думаю, что процентов 30, может, людей поставились нормально до того, что мы вот белорусы таксама тут у эміграцыі мы находимся, а не у, так скажем, у адпачынку, как некоторые думают. Ну, але ж паступова это змянілась. Сейчас крышачку лепш, я б сказал, добра лепш, ці я памыляюсь? Слухай, я и кажу, что зараз не все украинцы ставятся до нас нормально. Я тебе скажу, что это нам здаецца, потому что мы контачим с украинцами, и мы контачим вот с вызначаным колам, что ты так не скажу, что это секта, не скажу, что, ну, там с этим самым. Але я нават, прыходзячы ў украінскія кавярні, я перыядычна так бачу, типа, о, беларусы, там ля-ля, ля. Калі это кавярня, напрыклад, западэнская, то западэнская, маю на увазе з Ужгорода, Львова, там, адкульсьці яшчэ адтуль, эти уладальнікі этой кавярні адтуль, то вот да цябе стаўленне нармальнае. А калі гэта кавярня і яе ўладальнікі з Харкова, там, Марыуполя, Мелітополя, там яшчэ адкульсь, то зусім іншае стаўленне. Я заўважаў, я згодзен. Можа быць, это маё асабістае бачанне, але, ну, вот такое адчуванне было ў мяне. Не, ты ведаеш, я згодзен, таму што я ўжо, пакуль ты расказваў, узгадаў розныя мясціны, в якіх я, ну, розныя кафе, кавярні, дзе я тут пабываў. І я скажу, што калі прыглядзецца, то ў прынцыпе больш ці менш гэта заўважна. Включаючы, напрыклад, нават з тым, што не буду называць, что просто Ну так, окей. І не рэкламаваць, і не дыскрэдытаваць, як што, але адна кавярня, в якой выставляю крышачку нашу з табой прадукцыю на продаж, сколькі раз я не спрабую хоць штосьці дадаць і беларускае, хоць з выгляду абсалютна все нормально, гатоў супрацоўнічаць, але беларускай ні сімволікі, нічого упарта не хоча бачыць сваёй установе. Вось, здаецца, момант слабенькі, але ж, ну, ён таксама нешта гаворыць, таму што, ну, можна ж зрабіць табе рэкламу, будуць хадзіць табе беларусы. І тлумачэнне, што а ў нас проста амаль няма беларусаў, ну, гэта нацягваць саву на глобусы, як мне здаецца. Ну так, и да, это есть такие моменты. А есть еще моменты, что калі там, напрыклад, я ведаю, што яны вывешвалі сцягі, там сцяг украінскі, сцяг грузінскі, калі прасіў, напрыклад, павесіць беларускі, яны сказалі: «Не, мы беларускі вывешваць не будзем». Ну, не, мы беларусы, ну окей, ладно. Але ж траціна — гэта ўсё ж вельмі не кепска, я б сказаў, улічваючы, насколькі мала даносіцца інфы. Таму што, як бы там ні было, зараз ідзе прапаганда не толькі расейская на расейцаў і на беларусаў, а і ўсё ж украінская на украінцаў, той же едзіны марафон таксама. Ну, не глядзеў едзіны марафон, я думаю, што вельмі шмат украінцаў вельмі пазітыўна пачалі ставіцца да беларусаў пасля навагодняга звароту Владимира Зеленскага. Вось мне так здаецца, потому что ён узгадаў у беларусаў у сваім звароце навагоднім. Вось, і вельмі шмат зараз ёсць узгадак, калі украінцы ваююць, яны распавядаюць пра тых беларусаў, якія побач з імі, пабрацімы, ваююць. Ну і ясна справа, што грузіны таксама, калі расказваюць, што яны ваююць там в інтэрнацыянальным батальёне каком-нибудь, там, где там в интербригаде какой-нибудь, то тады таксама яны узгадваюць пра беларусаў, якія ваююць побач. Ну так, это дзейнічае пакрыху. І то, што мы супрацоўнічалі тут, хай з самымі актывістамі украінскімі, але гэта таксама аказвала свой уплыў, як я лічу, на то, чтоб стаўленне мянялася. Дарэчы, гэта гісторыя цікавая, і ты, думаю, яе ведаеш, і варта б яе такі агучыць. А як у прынцыпе акцыі, якія на плошчы Европе ў Батуме украінцы ладзяць, пачынались? Мне рассказывали, в тым ліку і украінцы, што во многом дапамаглі на самым пачатку менавіта беларусы. Ну так Калі яно і ведаеш. адбылося насамрэч, так і А можаш адбылося. падрабязна больш-менш, калі Слухай, ну першы дзень 24-го, да, мы 24 якого месяца? Ну, просто удакладняй. 24 лютага 22 года, 25 лютага першая акцыя з'явілась адразу. Як толькі пачалася, по-моему, як толькі пачалася вайна, грузінскія актывісты разам з беларускімі актывістамі паставілі палатку, і былі ўключаны гімны трох краін, грузінскі, украінскі і беларускі, беларуская Пагоня. Вось, і гэтым, так скажем, абвесцілі пра тое, што кожны дзень будуць адбывацца акцыі на гэтым месцы. У той жа дзень я памятаю, што стварыўся штаб дапамогі Украіны, а ён стварыўся тады ў офісе партыі Ліло грузінскай. Вось, і там это доўгі час адбывалася, і ні адна іншая. А потом з'явіўся яшчэ другі штаб. Так, все правильно, было два штабы у Батуме, другі штаб з'явіўся ў офісе партыі ЕНД, это партыя адзіны нацыянальны рух, да, перакладаючы на беларускую мову. Это партия Саакашвили, хто не ведае. Так, партыя, адным з кіраўніком якой з'яўляецца Міша Саакашвілі, да. Вось, это были два офиса в центре, куды можна было адносіць дапамогу украінцаў. І асноўнымі, большасць, так скажем, валанцёраў, якія былі ў гэтых офісах, спачатку былі беларусамі. А потым былі ўжо офісы, пачалі ўжо прыходзіць украінцы. Вось. І беларусы першапачаткова былі большасцю на акцыях, которые былі ў Батуме. Цікавая гісторыя. Ну і вернусь все ж. У час шмат чутак, што ў Польшчы вельмі памянялася стаўленне да украінцаў. Як зараз з падтрымкай украінцаў в Польшчы? Стаўленне да іх мясцовых, не беларусаў. Ну, я тебе скажу, як стаўленне. Я тебе скажу, что стаўленне больш індыферэнтнае, бо украінцы, як это тут кажуць, украінцы наглеюць. Бо украінцы многія сюды прыехалі за такой халявай атрымання бясплатнага жытла, нейкай дапамогі, нейкай фінансавай дапамогі, нейкай гуманітарнай дапамогі, адзення там, ежа і все такое. Зараз тут няма ніякіх штабоў дапамогі украінцам. Ну, я, по крайней мере, не ведаю Беластоку. Вось ёсць нейкія моўныя курсы дапамогі для беларусаў і украінцаў, але няма ніякіх акцый дапамогі украінцаў, якія вот у Батуме у нас кожны дзень акцыі былі. Падтрымку ВСУ, там, падтрымку нейкіх падзей, якія ва Украіне. Адзіная акцыя, которая была тут на гадавіну войны, вось, но я на ней не был, але хлопцы рассказывают, что организаторами и основными удзельнікамі были белорусы, а украинская диаспора, пришел один человек на гэту акцию. Да, нечакана, па шчырасці. Но і што было дзіўна, што это чалавек, які, ну, ён, у яго украінскі пашпарт, але ён отвоевал там, не ведаю, год ці болей у палку Каліноўскага, ну, вось, разам з беларусамі. Вось, і ён прыйшоў, таму што беларусы ладзілі акцыю, ягоныя сябры там, которые пабрацімы, так скажем, вайсковыя. Вось, і таму ён прыйшоў на гэту акцыю. А астатнія украінцы, тут вялікая дыаспора украінская, і яны не ходзяць, яны стараюцца не асвечваць, што яны тут ёсць у Беластоку. Цікава, а чаму, на твою думку? Чаму? Таму што да сённяшняга часу ёсць узгадкі пра валынскую резню і пра то, што украінцы парэзалі вельмі шмат палякаў. Вось, і палякі вельмі адмоўна ставяцца да украінцаў. Баяцца наклікаць на сябе гнев, так сказать. Ну, можа быць, і палякі вельмі палітычна да Украіны. Да, мы дапамагаем, мы там нешта робім, мы ўдзельнічаем там, мы ахоўваем межы, але, калі ласка, нет, не дайце нас цягнуць вайну. Ну, зразумела. Ну, тут варта, на мою думку, адзначыць тое, што як бы яны не ставілись з прываду так званай валынскай рызні, там і палякі нарабілі в тыя ж часы немало в Украіне. Там абое рабое. І Там вельмі цяжка сказаць, бо тут, напрыклад, бабах! Бабах! Кацяра зрабіла мне дыверсію. Вай! Поймэ. Самы яскравы момант інтэрв'ю. Ну, Тут яшчэ ёсць вельмі цікавая гісторыя на Падляшшы. Тут вельмі Падляшша, это вот Беласточчына, так скажем, вельмі цікавая гісторыя конца 40-х гадоў, пачатку 50-х пра тое, як тут дзейнічалі былыя прадстаўнікі Арміі краёвай, ці тут, как яны скажуць, жаўнежы выкленты, вот, якія займаліся тым, што забівалі беларусаў мясцовых. Вось, і Да, ведаю эту гісторыю. І з гэтай гісторыі яна спачатку вся польская ўлада, яна типа: «Давайте мы вот жаўнежы выкленты, Армія краёва, давайте мы тут іх будем гераізаваць». А калі пачала вылазіць гісторыя з тым, што гэтыя прадстаўнікі забівалі вельмі шмат людзей, і у тым ліку мясцовых актывістаў і беларусаў мясцовых, то Вось, як, напрыклад, маршы тут ладзіліся, такія маршы жаўнежаў у Клентах, цяпер яны ўжо не адбываюцца, напрыклад, ці ў Гайнаўцы, ці там яшчэ ў іншых рэгіёнах, таму што мясцовыя жыхары супраць правядзення такіх мерапрыемстваў. Ну, зразумела. Ну, всё, бачыш, пакрыху мяняецца. Дарэчы, Падляшша, гэта ўсё ж этнічна некалі была беларуская тэрыторыя. І наколькі гэта цяпер адчуваецца там на месцы? Слухай, как тут говорят, давайте мы не будем делить территории. Да? А я не збіраюсь забіраць тэрыторыю. Я катэгарычна супраць, дарэчы, калі многія хочуць Смаленск калі-небудзь вцягнуць в склад Беларусі, яшчэ Падляшша. Навошта? Дайце нам на сваёй тэрыторыі разабрацца і пераварыць то, што е. Але тым не менш, все равно цікава, все ж там жывуць людзі, якія беларусы. Слухай, тут вельмі, вельмі дзіўная гісторыя, напрыклад, з беларускай мовай у мясцовых школах. Тут ёсць беларускі ліцэй, ёсць гімназія беларуская, але цікава, што, напрыклад, мы как бы мы былі бы рады за тое, каб хоць наши дзеці вучылі беларускую мову тут, у гэтых умовах, так, але наши дзеці гэта не грамадзяне, і яны не маюць права гэта вучыць. Беларуская мова в беларускіх ліцэях і беларускіх гімназіях у Польшы гэта для грамадзян Польшы. Ось так. Слухай, а вось цікава, зноў жа, наколькі правда то, што я чуў, што на Беласточчыне можна з беларускай мовай, в прынцыпе, пражыць спакойна, нармальна, не вельмі сябе ўціскаючы, не ведаючы так добра польскую. Слухай, не, польскую мову все равно трэба вучыць, таму што ўсё ж дзяржаўнае справаводства, усе крамы, усе, там, не ведаю, нейкія лякарні, да, все павінны ведаць польскую мову. То есть я думаю, что ты б змог бы, ведаючы только беларускую мову, мог бы добра сябе адчуваць, напрыклад, там у Гайнаўцы, ці там у Белавежы, ці там у Грудку, ці там у нейкіх іншых населеных пунктах, там, дзе большасць насельніцтва беларуская. Вось там наадварот, ну, как бы мясцовыя палякі вымушаны так сяк вывучаць беларускую мову. Ну, ці нават не беларускую. Яны не кажуць, што яны размаўляюць по-беларуску, яны по-нашему размаўляюць. Вот, яны говорят по-своему. Вот, яны не скажу, што там ведаюць добра літаратурную мову, яны гаворку ці гварую, як кажуць, размаўляюць. Таму Сваім такое. дыялектам. Да, яны размаўляюць сваім дыялектам, там тры топоры, напрыклад, ці замест трох сякераў, да. І тут пытанне такое, што ты окей, ты хорошо, ты добра ведаеш беларускую мову, да, ты добра ведаеш польскую мову, але калі ты хочаш быць сваім для мясцовых жыхароў Падляшша, ну то тады вучы яшчэ гвару. Ну, дарэчы, лагічна. Я, напрыклад, уже год з тых фактычна полутора гадоў, якія жыву ў Батуме, жыву в Картвельскім раёне, і вось прыкладна тое, што ты расказваеш сейчас пра Польшу, бачна тут. Па-першае, да цябе не па-картвельску наогул адразу ніхто не звяртаецца, нават той, хто ведае іншыя мовы. Больш таго, яны, гледзячы на цябе, яны спачатку гавораць так, як быццам іх здзіўленне нават е. А ты по-нашему не умеешь? А, ну ладно. И это правильно, это логично, але сам факт. В Батуме мы ж жили там, ну, троху ще далей за цябе, да, так скажем, каля аэропорта, далей. Ну, далей, так. Ну, і там гамарджоба я з раніцы не чуў. Я чуў салям. Ага, мусульмане. Да, ці салямі, ну, что-то такое. І там я не чуў, напрыклад, там на Хвандіс я чуў таксама там что-то по-турэцку, ці там вот, на этой іхняй гаворцы. Ось. І цікава, што яны, напрыклад, адзначалі все мусульманскія святы і все хрысціянскія святы яны адзначалі, бо ў сям'і магло быць, напрыклад, бацька мусульманін, маці праваслаўная, ну, то есть вот такое. Ну, Батумі, дарэчы, да, згодны. То, што я бачу, Батумі вельмі мультыкультурны горад. І тут прапасці з любой мовай цяжка. Цікава, што моя дачка, напрыклад, старэйшая, вось, которая зараз са мною, яна размаўляла з дзецьмі, ну, она не вывучыла там грузінскую мову, яна ведала там, ну, не ведаю, десятак ці два десяткі, можа быць, словаў па-грузінску. Але з дзецьмі яна размаўляла ці па-руску, ці па-ангельску. Вельмі добра, і вельмі для мяне было здзіўленнем, што нават грузінскія малыя дзеці, там, не ведаю, першы, другі клас, яны вельмі добра валодаюць ангельскай мовай. Вось так ось. Дарэчы, я сутыкаўся, для тых, хто не ведае таксама, што моладзь амаль не ведае расійскай мовы ў прынцыпе. І ў мяне ў жыцці калісьці, калі я пераходзіў на беларускую мову, это было ў 2017 годзе, мне прям выдавалі такую штуку, калі я с некаторымі са сваіх родзічаў спрабаваў, ну, племенніка свайго вучыць, щоб ён са мной хоць як-то гаварыў па-беларуску, так мне выдавалі такую штуку, што, маўляў, ты што, дзіцёнку жыццё хочаш зламаць? Без русской мовы в этом свете пропадешь. Блин, картвелы не пропали, поляки, здаецца, таксама не пропали. Слухай, ну, наконт палякаў, я табе скажу, што шмат якіх, вот я уже троху паездзіў па гарадах. Для мяне было здзіўленнем ужо ў мінулым годзе, калі я прыязджаў сюды ў Беласток, было здзіўленнем, што Беласток размаўляе па-руску. І палякі? Не, бо наехала нас вельмі шмат, і ў сэнсе украінцаў, беларусаў. І іх вельмі, вельмі шмат ёсць цяпер, ну, можа, украінцаў стала менш, бо адсюль з'язджаюць, тут так асабліва працы няма. І русских, беларусаў, русских і украінцаў тут вельмі, вельмі шмат. Шмат у якіх гарадах Польшы ты ідзеш па вуліцы, ты чуеш не польскую гаворку, ты чуеш рускую гаворку. Ось, Ну, это прям такое адчуванне, ну, асабліва вялікі горад. Непрыемнае. Да, для меня это, ну, здзівіла, насамрэч здзівіла. Ну, это зараз, можа, так троху змянілася, але, напрыклад, мінулым годзе мне здавалася, што Варшава амаль уся размаўляе па-руску. Цяпер апошні, ну, вот я апошні раз быў у Варшаве, можа, месяц назад, Варшава размаўляе па-украінску. Не, ну, уже что-то іншае. Вельмі шмат украінцаў. Ось, і, напрыклад, той жа, дзе мы былі вот недавно, мы былі ў Гданьску. Гданьск таксама размаўляе, Гданьск Сопот размаўляе па-руску. Вельмі шмат і украінцаў, і беларусаў, які размаўляюць па-руску. Ось, і, знаеш, такое адчуванне, што кожным днём вот, колькасць людзей, которые размаўляюць па-расейску, іх просто павялічваецца. Ну, гэта ўсё ж мінус, як па мне, што не хочуць на сваіх мовах беларусы і украінцы гаварыць. Хаця што замінае, калі ўлічыць, што беларусы і украінцы после пары дзён спілкавання аднаго з адным могуць цалкам разумець адзін аднаго на сваіх мовах. Нафіга ім это пасярэднік у выглядзе рускай мовы? Ну, таксама Зразумела. мяне здзіўляе, я не разумею гэтага, я і кажу шмат каму тут, калі я каго тут бачу з украінцаў, ну, типа, спілкуйся украінскую, не надо не лезть в русскую на халеру. Таксама пытанне стаіць у тым, што залежыць, з якога рэгіёну Украіны гэтыя людзі. Калі яны сваё всю жыццё жывучы ў Харкаве, ці там, не знаю, в Адэсе, яны всю жыццё размаўлялі па-расейску, ну, то яны, можа, і украінскай мовы асабліва не ведаюць, знаеш. Ну, магчыма, дарэчы. Што ж, мы ўжо размаўляем 50 хвілін. Хацеў я, конечно, яшчэ твою Предлагаю закрывать гэтае балабольство и заканчивать гэта всё. Давай напоследок, я хотел, конечно, твою журналистскую тему закрануть, але это можа калі в будущем. Я закрану такую тему. І можна, в принципе, і даволі коротко, як хочаш. Что б ты хотел взять, вот ты лічыш, что оно могло б прыжыцца и принести карысць в Беларуси в будучыні з Сакартвела і з Польшчы? Слухай, ну калі мы кажам про такую рэч, что з Грузии можно взять? З Грузии можно взять грузинский вайб у сэнсе того, что никто никуда не спешит. И при этом никто не промирае. Да, ну никто никуда не спяшаецца у сэнсе того, что, слухай, ну не атрымалось сёння зрабіць гэта, давайте зробім гэта заўтра ці там паслязаўтра, давайте сустрэнемся заўтра і не будем там, ничего страшного, что мы это сёння не зрабілі, там, ну, можно праз тыдзень гэта зрабіць. Ну вот такое, это такой грузинский вайб. Польскі вайб стаіць у тым, что мне падабаецца тут, напрыклад, я хочу, каб тут у Беларусі, напрыклад, так працавала, тут вельмі файна працуюць доставки всякой штуки. Тут 7 ці 8 способаў. Вот у нас была одна Белпочта, да, напрыклад, или ЮМС там была, или еще что-то, да. Ну, две. Фактычна две нормально працуючых всего-то. Тут их 10. І яны між сабой канкуруюць. Я, напрыклад, вот иду, хадзіў учора адпраўляць посылки, і яно працуе так, что ты сёння в обед отправил, завтра у 10 раніцы чалавек атрымаў у другім канцы Польшчы. А сколько прыкладна кіламетраў, ну, чтоб больше зразумела было? Ну, у меня с моим коллегам, з якім я супольна працую, прыкладна 800 кіламетраў розніцы між сабою. Вот, так. Ну, и вот за это вот и ты платишь смешные грошы. За посылку до 20 килограммов ты платишь 5 евро. Вось. І, Ну, гэта фантастыка. І гэту посылку ты, напрыклад, атрымліваеш в руки в 10 гадзін. Ну, это фантастыка. У доставки таких вот до 10 зараз. Плюс яшчэ тут працуе дзяржаўная пошта, плюс тут працуе Новая пошта Украины, и плюс эти всякие замежныя почты там DHL, EMS и все остальное. Это все працуе вельмі-вельмі хутка. Пачкаматы у тебе на кожным кроку. Калі табе далёка ісці да пачкамата, в ближайшей краме ты можешь атрымаць доставку в ближайшую краму. Крамы тут праз кожныя 100 метраў. Вось, таму вось колькасць месцаў, дзе ты можаш атрымаць нейкія паслугі па дастаўке всяких рэчаў, мяне вельмі здзіўляе тут больш. Ну, гэта да, гэта вельмі цікава. Это, дарэчы, і для Сакартвела пераняць было б не кепска. Ну, Сакартвела хорошо, что еще пачала працаваць апроч этой грузинской почты Деливио доставка, я пару разоў ёй карыстаўся. Ну, вось, і яна працуе таксама больш-менш адэкватна. Але, ну, ясно, в Грузии есть еще такая рэч, як там, обвалы горных массивов, там где-то Ну, гэта да. Дорогу там перагарадзіла, яшчэ нейкая халера. Тут ясна справа, што в Польше такого няма, але тут ёсць всякие змены надвор'я, змены, пагодныя умовы розныя, дзіўныя, але все роўна яны не перашкаджаюць дастаўляць пасылкі. Ну, бачыш. Ну і пад занавес, ты, калі зменіцца сітуацыя ў Беларусі, плануеш вяртацца? Слухай, да, как это, у нас тут есть канал нашего одного вядомага гарадзенца, канал называется «Мы вернемся». Вось, я, конечно, планую вярнуцца, але все залежит от того, калі. Мы все казалі, что мы вернемся в 22 годзе, мы вернемся в 23 годзе. Уже мы маем 25 год. І пакуль нічого не бачна. І не бачна просвета, і не ведаю, калі там, калі што будзе далей. Таму такое. Все, конечно, мы можем марыць, мы можем казаць про тое, што мы вернемся, але калі, не ведаю. Ну, ведаеш, яно можа быць і не сверххутка, але е такія, вельмі мне падабаецца навуковец. Гісторык Евген Красулін. І ён любіць паўтараць пры нагодзе ўвесь час, што рэжым падзе абавязкова, гэта немінуча. І па гістарычным мерках ён падзе хутка. Іншая справа, што гістарычныя меркі адносна жыцця чалавека не заўсёды такія хуткія. Ну, это правда. Поэтому спадзяюсь, што мы вернемся і яшчэ пажывем і папрацуем на карысць нашай дзяржавы. Ну а пра то, пры якіх умовах, я думаю, мы пра это калі-небудзь яшчэ запішам гутарку, таму што гэта можна зрабіць асобную доўгую гутарку. Да, и как это? И подписывайтесь на наш инстаграм, который называется «Подпольщики». Вот, и можно тут у нас, как это, заказать всякие, да, В описании выкладу гэта. Таксама, калі вам гутарка спадабалася, не забудьте, ну, зноў жа, калі вам бяспечна, таму што я пакуль не экстрэміст і мой канал, але спадар Андрэй, ён крыху засведчаны, і хто ведае, колькі я не буду па экстрэмістам. Поэтому, калі вам бяспечна, ставце падабайку, гэта важна для прасоўвання канала. Наберите які-нибудь каменцік, мне б цікава было даведацца, што вас в этой гутарке зачапіла и что бы вы хотели сказать. Калі не подписанные, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на инстаграм спадара Андрея. І да пабачэння, даражэнькія, да новых сустрэч. Жыве Беларусь! Жыве Жыве вечна!